Na pewno zdarzyło wam się być w sytuacji, że jedziecie sobie tramwajem, autobusem, pociągiem, busem, trolejbusem, busikiem, taksówką, nie taksówką. Siedzicie sobie, słuchacie muzyki, patrzycie w okno, pogoda piękna, albo pada i nieładna wtedy, ale dalej patrzycie, bo nie będziecie patrzeć przecież na podłogę. I podchodzi do was starsza babcia, dziadek, albo babcia i wam mówi: zejdź mi, bo chcę usiąść. W wersji lightowej: proszę ustąpić miejsca. Ewentualnie, czy mógłbyś ustąpić miejsca? Chyba że mieszkacie na Górnym Śląsku, tak jak ja, i babcia mówi do was: synek, zejdź, bo się chcę usiąść. I co wtedy robicie? Nie wiem, co wtedy robicie. Wiem, co wtedy robię ja. Myślicie: ustępuję? Nie. Nie ustępuję? Też nie. Co wtedy czynię? Wtedy daję tej babci, dziadkowi albo babci granat przeciwpiechotny typu szyszka. Tylko bez zawleczki. I to pomaga.